Merhaba, Hoş geldin. hoş bulduk. Tanıyorum seni. Ben Murat Emre Doğan. İstanbul'dan katılıyorum ama Bilecikliyim. Hemşehrimle buradan kucak dolu sevgiler. Salonu kazandın. Ne iş yapıyorsun? Ben okuyorum İstanbul'da. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisi okuyorum. Bir tur daha kazandın. Peki ne yapacaksın bu akşam? Ben yaptığım dansı hip hop olarak isimlendiriyorum ama gerçekten hip hop yapan insanlara saygısızlık olmasın diye hani kendi çapımda bir dans yapacağım diyelim. Çünkü doğaçlama yapacağım biraz. Eğitim almadım. O şekilde sizin takdiminiz. Peki başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.